Bienvenue dans ce guide technique sur le Dell P25G. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dell P25G fait un bruit bizarre, cela peut être dû à un ventilateur encrassé ou défectueux. Ce bruit désagréable peut être le signe d'une surchauffe imminente, ce qui pourrait endommager d'autres composants de votre appareil si ce n'est pas réparé à temps. Il est donc essentiel de régler ce problème rapidement pour éviter des réparations plus coûteuses. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince à épiler, d'air comprimé et éventuellement d'une nouvelle pâte thermique si vous devez remplacer le ventilateur. Pour commencer, éteignez votre Dell P25G et débranchez-le. Retournez-le soigneusement et retirez les vis du panneau arrière avec le tournevis cruciforme. Faites attention à ne pas forcer les vis pour éviter d'endommager le filetage. Une fois le panneau retiré, vous pourrez voir le ventilateur. Identifiez le ventilateur qui est probablement celui qui fait du bruit. Débranchez délicatement le câble d'alimentation du ventilateur en le tirant doucement avec vos doigts ou avec la pince à épiler. Pour retirer le ventilateur, retirez les vis qui le maintiennent en place. N'oubliez pas que certains modèles peuvent avoir des vis cachées, alors vérifiez bien. Retirez le ventilateur et nettoyez-le avec de l'air comprimé pour éliminer la poussière accumulée. Si le ventilateur est vraiment endommagé, remplacez-le par un nouveau. Appliquez de la pâte thermique sur le processeur si vous avez retiré le dissipateur thermique. Ensuite, remettez le ventilateur en place, revissez-le et reconnectez le câble d'alimentation. Une fois tout remis en place, remettez le panneau arrière et revissez-le. Assurez-vous que tout est bien fixé avant de rallumer votre appareil. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer régulièrement le ventilateur et de s'assurer que votre ordinateur est dans un environnement propre et bien ventilé. Évitez également de bloquer les grilles d'aération. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.